Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 siq bala 23 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma yawshaef lafsawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 12-anr nae 20-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, Paqliqsaer deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef za-awr, yawzanr lafkhoer maqpar can-ar. Paqliqsaer deuq aqyawf-anr aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, nawr yawqha garkawv yawqha sarkir kamq-eu taef ngar. Nawqnae kharaer-euq jeq yawduq yawcir maqbaw nga. Yeqsur aer-eu, Ngar ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu nga laer aerkhawf, ngaq nae kharaer-euq jeq tsaqma dawrma. Ngar aqgar nae oe-awr, aqgar irluf-eu ngar siqnya ma. Nawmaf-aq, ngar aqgar nae oe-awr, aqgar irluf-eu maqsiq nya-a. Nawmaf shiqshaq jir nuinoeq-anr ghoe-awr, aqcawq-anr yawlaeq pov-eu mae. Ngar-aq, aqcawq-anr yawlaeq maqpov. Aerlaw hawrkhawf, ngar aqcawq-anr yawlaeq nga laer dar nar, ngaq nae dar-euq khoer tsaq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar tiq ghaq taef-aer khoerlof-aer dar-eu maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda ngaq naeq-aer jawr ma. Tsawrhaq nyiq ghaq tiqjeq taef-aer sarkir kamq nar, sarkir kamq-eu khoer tsaq mae laer, nawmaf-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Ngaq-euq garkawv ngar sarkir kamq-eu ma. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq pyeuf-eu Aqda khawf, ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Nawqda aqgar jawr ta. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqaer, ngaq Da-anr maqaer, nawmaf maqsiq nya-a. Nawmaf ngaq-anr siqnya lawnmr-aq, ngaq Da-anr khawf siqnya taef-a. Yeqsur-aq, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jav-eu pyurdaq bawqkeuv deuq baftaq-euq lawv-anr jawr-awr, garkawv khoerdeuq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqnyaef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aryamq maqkeuv lar-euq mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sir Christopher Wren laer kur-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, 1700 khof byanlar-eu dawqpae paelar ngae, London meuq lafkhoer uqduq tanqnymr 50 nymr dzaeqni arbar ghae bof-awr tsov-euq tsovghaq-euq mae. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr arbar-aq, yawdov dov-aer mawrlar-eu nyiq jeq jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, zif-eu gor-eu yawcoer coer-aer janrtaq-euq uqdzov mae. Nyiq hmq tiq hmq-aq, khoernav maqtser mawr dzaeqlar-eu mae. Aqyawf nae tsov-euq uqduq tanqnymr larghov zaqdeuq-aq, shawrjaev ni ghae-awr, lafnyir paw byacaevni mawrlar-eu khawteuf bala dawv taq-euq mae. Khoerngae yamq-anr aqcawq geufmyaq-eu lafnyir paw maqhaw mawrnya-eu khawteuf bala maqngeur-a. Shawrjaev ni ghae-eu khawteuf bala zmq-eu khoer-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu huiqdui dui-eu lafsawq-aq, yawshaef mae laer aer-eu dawq khoerdawq-euq dawqtsuif tiqbyan ni yur-euq jeq pyeuf-eu mae. Uqduq tanqlar-euq-anr yawshaef tiqlof bidzuif-eu khoer-aq, Miqyaer nae biflaf-euq yawshaef-anr taqhuiq-eu tiqjeq mae laer aqyawf jan-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer, mq bae mir bae bae-eu arbae bae ngae nan, yawshaef-anr Miqyaer bae-euq mae. Miqyaer nae bae-euq yawshaef khoer-aq, yawqjeq navluf bimawr lar-eu gharduq taef maqngeur-a. Khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr yawzanr heu-anr Yeqsur oe ur ngae, aqyawf nae haer-anr lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 12 lafkhoer, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef za-awr, yawzanr lafkhoer maqpar can-a laer, aqdui-euq Sanqpaq aer-eu mae. Kali-euq maeqnan caw tae-eu deuq gharduq, yawshaef-aq, aqdui-euq kakhof-eu ghaq-anr bi oe mawf-eu arsaer tiq hmq pyeuf-awr, zanrlif lafyaq khoertav aqyawf kamq shir-euq lafkhoer, aqdui-anr biflaf-eu yawdaef daef-eu arpoeq sawrlawq mae. Ren aer-eu tsaq mae. Miqyaer nae tsawrhaq-anr biflaf-eu huiqdui dui-eu lafsawq-aq, yawshaef mae. Yeqsur Kali mirtsaq-euq yawshaef mae. Bae-euq Yawsanr Miqyaer-or, boeqboeq luvluv laf yawzanr lafkhoer yawshaef ngaeq-anr naeqlaf-eu guiqlanq huiqmir-a. Nawqli Yeqsur Kali-anr ghoe-awr zanrtseuni ghae-eu ngaq-euq nuima lafkhoer yawshaef haer-anr lef-euq mirnae guiqlanq huiqmir-a. Mirtsaq yawzanr-anr yawshaef bif le-eu guiqlanq Yeqsur-euq mae. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae daef-awq. Nuisar zanr lafkhoer mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir jaceuq.